Assalamualaikum dan salam sejahtera, saya Iqbal Ahmad dan ini adalah teori perpisahan sejagat. 2.2. Nasionalisme dan signifikan bangsa. Siapa yang mengajarkan Anda untuk membenci kaum? Dalam kurungan bangsa Anda sendiri. Anda tahu, sebelum Anda menanyakan adakah Encik Muhammad, saya mengajarkan kita untuk membenci, Anda harus tanyakan diri Anda sendiri. Siapakah yang mengajarkan Anda untuk membenci apa yang Tuhan telah berikan kepada Anda? Petikan kata-kata Malcolm X. Setelah berabad di perhambakan, akhirnya bangsa kulit hitam telah bangkit menuntut haknya daripada bangsa kulit putih yang egois, sehingga akhirnya membawa kepada pemansuhan sistem perhambaan yang dipelopori negara-negara barat dengan pemansuhan undang-undang miscegenation di Amerika Syarikat pada tahun 1965. Maka ternoktahlah segala diskriminasi dan prejudis perkauman yang terpaksa dihadapi kaum kulit hitam di negara tersebut secara legislatifnya. Namun, seringkali barisan pejuang hak asasi manusia yang diterajui golongan liberal menempelkan nama mereka pada kejayaan tersebut dengan mengetengahkan tokoh seperti Martin Luther King Jr., pelopor ideologi liberalisme modern. Pretensi yang ditunjukkan oleh golongan ini jelasnya telah mengabui mata masyarakat global dan menafikan jasa-jasa serta perjuangan tokoh seperti Malcolm X, nasionalis berkulit hitam yang pada akhir hayatnya turut dikenali dengan nama El-Hajj Malik El-Shabazz. Nasionalisme itu diceritakan melalui lipatan buku-buku sejarah sebagai suatu semangat perjuangan yang terlahir daripada benak bangsa yang dijajah, ditindas, dan ditelanjangkan kehormatannya sehingga ia terjepit, kemudian bangkit semula memperjuangkan haknya. Hal ini dapat dilihat melalui perjuangan bangsa-bangsa yang menjadi mangsa imperialisme dan kolonialisme Barat di Afrika dan Asia, khususnya bangsa Negro, India, Cina, dan Melayu. Melalui polisi segregasi amalannya, imperialis Barat berbangsa Eropa telah memperkenalkan cara pemerintahan divide and rule yang menyaksikan bangsa-bangsa tertentu dipaksa menjadi hamba, petani, peladang, dan pelombong kepada bangsa superior yang kononnya bertanggung jawab untuk mengajarkan bangsa-bangsa lain cara hidup bertamadun. Kini, bangsa superior sama yang merenggut lebih 200.000 nyawa orang awam menggunakan bom atomnya di Jepun memperkenalkan pula deklarasi hak asasi manusia untuk mengisytiharkan diri mereka sebagai bangsa pencinta keamanan, anti diskriminasi, dan anti perbezaan warna kulit bangsa. Di abad ke-21 ini, perjuangan nasionalisme telah disamaartikan dengan rasialisme oleh gerakan pro-liberal yang mendukung kuat agenda hak asasi manusia. Dan sebarang usaha yang dilakukan atas nama kaum atau bangsa dilabel sebagai tindakan memecah belahkan oleh mereka, mempromosikan kebencian dan mengancam keharmonian sejagat, demi membunuh ideologi yang telah menamatkan imperialisme barat di seluruh dunia. Pelbagai usaha telah dilakukan untuk menjadikan identiti bangsa sebagai sesuatu yang tidak relevan di abad ini. Hal yang demikian menyaksikan kertas-kertas kajian etnik diedarkan dengan banyaknya menerusi institusi-institusi pendidikan, yang rata-rata intipati utamanya pula adalah untuk menegaskan dakwaan bahwa identiti bangsa tidak lebih daripada sekadar suatu konstruk sosial yang diwarisi daripada generasi buta kayu yang hidup di zaman batu. Hak asasi manusia secara istilahnya boleh ditakrifkan sebagai rujukan kepada perkara-perkara yang diperlukan oleh manusia untuk meneruskan kehidupan, seperti makanan dan minuman, tempat tinggal dan perlindungan, juga pakaian dan pendidikan. Namun, realitinya takrifan hak asasi manusia tidaklah semudah itu untuk difahami. Dan karena itu perkara yang melibatkan hak asasi manusia seringkali menjadi subjek dimanipulasi untuk membuat tuntutan-tuntutan tidak berasas. Antara contoh terbaik penyalahgunaan tuntutan hak adalah kewujudan hak pengguguran kandungan, hak berpakaian seksi, hak berpenampilan seperti wanita, dan lain-lain hak tuntutan golongan LGBTQ. Keadaan ini menuntut untuk rasional dan kewajaran sesuatu hak dipertimbangkan sebelum diperjuangkan. Dan andai ada tuntutan hak yang bersandarkan pada kedua-dua faktor tersebut, ianya adalah tuntutan hak bangsa sebagai sebahagian daripada hak asasi manusia. Sudah lebih 150 tahun sejak
Amerika Syarikat menghapuskan sistem perhambaannya dan lebih 50 tahun sejak pemansuhan Undang-Undang Anti-Miscegenation. Namun, sehingga abad ke-21 ini, negara yang pantang melihat penindasan tersebut masih lagi menyaksikan demonstrasi dan protes perkauman seperti Black Lives Matter di jalan-jalan rayanya. Bukankah liberalisme yang menunjangi hak asasi manusia sepatutnya adalah penyelesaian terbaik bagi mengatasi masalah penyatuan masyarakat berbilang kaum? Adakah hak asasi manusia diwujudkan hanya untuk melindungi hak sebagian manusia dan menafikan hak sebagian yang lainnya? Sebagai penguat kuasa yang melantik dirinya sendiri menjadi penegak keadilan, bukankah Amerika Syarikat sepatutnya menjadi negara contoh yang bebas daripada isu rasisme terlebih dahulu? Dengan menjawab soalan-soalan yang diutarakan, adalah menjadi objektif utama penulisan bab ini untuk memperkenalkan nasionalisme sebagai alternatif yang lebih rasional dan wajar dalam memelihara keharmonian masyarakat berbilang kaum, khasnya untuk negara seperti Malaysia. Menurut Haas 1986, konsep serta definisi tepat nasionalisme adalah sesuatu yang kompleks dan terus menjadi topik perbincangan dalam kalangan ahli sains sosial, dengan ada antaranya yang mentakrifkan nasionalisme sebagai suatu bentuk polisi ekonomi, sebagai suatu identiti yang berkait dengan bahasa, juga sebagai suatu fenomena evolusi sosial. Namun, untuk definisi yang lebih mudah difahami, Ensiklopedia Britannica meletakkan nilai kesetiaan individu kepada bangsa dan negara sebagai tunjang utama ideologi nasionalisme. Sementara Kamus Dewan edisi keempat pula menjadikan rasa cintakan bangsa dan negara sebagai nilai teras utama fahaman tersebut. Weeks 2016 pula menerusi bukunya yang bertajuk Politics in Minutes, memberikan perspektif yang lebih menarik untuk dikembangkan berkenaan nasionalisme, yaitu ianya adalah ideologi yang percaya bahwa sesebuah negara itu harus wujud untuk manfaat bangsa yang diam di dalam negara berkenaan. Menurut Ensiklopedia Britannica, kemunculan nasionalisme di Afrika dan Asia mulai menonjol selepas era Perang Dunia Pertama, khususnya melalui kemunculan tokoh seperti Nelson Mandela di Afrika, Mahatma Gandhi di India, Soekarno di Indonesia, dan Sun Yat-sen di China. Faktor utama yang mendorong kepada kebangkitan semangat nasionalisme pula adalah karena kewujudan sistem kolonial dan semi-kolonial yang menyaksikan bangsa-bangsa tertentu lebih superior kedudukannya, sementara bangsa-bangsa yang lain kehilangan hak. Contoh terbaik yang dapat memperlihatkan senario ini adalah apa yang berlaku di Kepulauan Melayu sebelum mencapai kemerdekaan, apabila golongan aristokrat tempatan sekalipun terpaksa memendam rasa dan merendah diri kepada kolonialis yang majoritinya adalah orang-orang berbangsa Eropa berkulit putih. Era pasca Perang Dunia Kedua pula menyaksikan gerakan nasionalisme terus mendapat tempat di hati masyarakat global dengan tokoh seperti Nelson Mandela dipilih sebagai Presiden Afrika Selatan berkulit hitam pertama pada tahun 1994. Hal yang mana didorong oleh faktor kejayaan perjuangannya menentang dasar apartheid di negara tersebut, yakni dasar segregasi masyarakat berdasarkan warna kulit atau kaum. Pengenalan dasar tersebut oleh kerajaan bangsa kulit putih pada tahun 1950 telah menyaksikan bangsa kulit hitam yang merupakan bangsa majoriti di Afrika Selatan ditindas dan dipaksa hidup dalam keadaan serba kekurangan, sementara bangsa minoriti kulit putih pula hidup dalam kemewahan. Kejayaan Mandela menamatkan dan memansuhkan dasar tersebut pada tahun 1993 akhirnya telah melayakkan beliau menerima hadiah Nobel Keamanan pada tahun yang sama. Di Indonesia pula, gerakan nasionalisme dapat dilihat menerusi pemeteraian perjanjian dua kewarganegaraan China-Indonesia yang berkuat kuasa pada tahun 1960. Kebangkitan semangat nasionalisme bangsa Cina yang berakar umbi di China telah menyebabkan berlakunya konfrontasi antara kaum pribumi dan kaum Cina di Indonesia, yang mengakibatkan kesetiaan kaum Cina terhadap negara Indonesia diragui ramai. Hal ini berkait rapat dengan status kerakyatan kaum Cina di Indonesia pada ketika itu, yang menurut kerajaan Belanda, mereka, yakni kaum Cina, berhak menjadi rakyat Indonesia menerusi kerakyatan jus soli. Tetapi dalam pada masa yang sama mereka turut diiktiraf oleh kerajaan komunis China sebagai rakyat negara tersebut berdasarkan konsep kerakyatan jus sanguinis. Akhirnya, kerajaan Indonesia dan China telah bersetuju untuk menyerahkan pilihan kerakyatan kepada kaum Cina sendiri untuk menentukan. Hal yang mana menyaksikan majoriti daripada mereka memilih untuk kekal dan menjadi sebahagian daripada bangsa Indonesia hari ini.
Berbeda dengan pendekatan Indonesia yang menghantar pulang sebagian kecil nasionalis Cina yang menghalang usaha pembinaan negara bangsa Indonesia. Di Malaysia pula, gerakan nasionalis Cina berakhir dengan pemisahan Singapura daripada Malaysia pada tahun 1965. Pemisahan tersebut adalah bertitik tolak daripada rentetan insiden rusuhan kaum yang berlaku pada tahun 1963 dan 1964, yang menyaksikan berlakunya konfrontasi antara kaum Cina dan kaum Melayu. Penularan ideologi nasionalisme yang disador dengan dasar komunisme dalam sebilangan kaum Cina pada zaman itu telah menggugat kestabilan banyak negara di rantau Asia Tenggara, yang rata-ratanya masih dalam proses pembentukan identiti bangsa dan negara. Menerusi langkah yang diambil oleh tokoh seperti Soekarno di Indonesia, Tunku Abdul Rahman di Malaysia, dan Lee Kuan Yew di Singapura, maka wujudlah negara-negara nasionalis berbagai kaum di rantau Asia Tenggara pada hari ini, yang setiap satunya berbeza dasar perpaduan nasionalnya.